Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӗнчери 27-мӗш балет фестивалӗ уҫӑлчӗ. Уява артистсем яланхилле премьерӑпа пуҫларӗҫ. Куракансем Константин Ивановӑн поэмипе тата Анисим Асламас композитор кӗввипе лартнӑ «Нарспи. История» балета курса киленчӗҫ. Премьерӑна пирӗн мухтавлӑ ентеше, СССР халӑх артистне Надежда Павловӑна халалланӑ. Спектакле хатӗрлекенӗ – балет труппин илемлӗх ертӳҫи Данил Салимбаев. Ӗҫе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Художникӗ – Валентин Федоров. Вӑл Константин Ивановӑн хайлавӗпе виҫҫӗмӗш хут ӗҫлет. Чи малтан Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче мюзикл хатӗрленӗ, унтан – опера, хальхинче – балет. Балет партитури Чӑваш Республикин наци вулавӗшӗн ылтӑн ҫӳпҫинче нумай ҫул упраннӑ. Ну, Нарспи ӗнтӗ вилӗмсӗр поэма. Эп Анисим Асламаспа тачӑ ҫыхӑннӑ ҫын хӑй вӑхӑтӗнче. Темле майпа эпӗ сисмесӗр юлнӑ тесен те тӗрӗс мар. Мӗншӗн айккинчен юлнӑ Анисим Асламасӑн Нарспи балет музыки, кӗвви. Халь паян итлерӗм те питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнчӗ мана музыка. Хама пӗлменшӗн ятларӑм. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗлменшӗн. Тен, вӑл выртнӑ. Ман шутпа тӗрӗс халь ӑна ҫӗклени, балета кӑларни, балет жанрӗпе выляни, куракансем патне тухни. Пысӑк уяв ака уйӑхӗн 9-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Ен, Пушкӑрт, Кӑркӑсстан, Питӗр, Пермь тӑрӑхӗсенчи артистсен пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллашма май пулӗ. Балет фестивальне опера фестивалӗ пекех пирӗн Шупашкарта пурӑнакансем, Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ман шутпа кӗтеҫҫӗ. Эпӗ те кӗтетӗп, мӗншӗн тесен вӑл пирӗншӗн уяв. Пирӗн патра питӗ профессионаллӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн артистсем питӗ ҫӳллӗ шайри артистсем. Эп савӑнатӑп фестиваль пуҫланнӑшӑн. Ҫак фестиваль пирӗн республика бренчӗ пулса тӑчӗ. Республикӑра пурӑнакансем те, кунта килекен хӑнасем те ӑна ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ, терӗҫ балет уявне уҫнӑ май. Тӗнчери 27-мӗш балет фестивалӗн пур спектакльне те Пушкин карттипе курма пулать. Час-часах тухасси пулмасть. Яланах ӗҫлемелле тетпӗр хамӑра хамӑр. Ҫӑкӑрпа кӑна тӑранса пурӑннисен кӑна мар, культура енчен те ӗнтӗ хамӑра пуянлатмалла. Шупашкарта иртекен тӗнче шайӗнчи балет фестивалӗ яланхиллех куракансен асӗнче юласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Екатерина Ракчеева, Николай Скворцов.